Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah, so, kumusta man po kamo today? Hope okay man po kamo man yan. And if di ba kamo okay, just listen to this podcast and hope and make your day happy again. Yeah, yan. So I'm your host for today. My name is John Peter Modera Negro, and now you're listening to the episode 24 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by DB Production. Kaya ako naghanap na ng podcast na nagulay ng mental health, self-improvement using Bicol dialect. Well, this podcast is made for you. Okay, so bago kita madaman sa pinaka-topic for this episode, thank you very much po sa naginan nyo kay mga previous episodes and hope palagos lang po kamo sa pag-support. Yan, kung hindi pa po kamo naka-follow, yan, follow Kaulay Podcast on Spotify, YouTube Music, Apple Podcasts, Deezer, and iba-ibang podcast platform para updated mo sa mga latest episodes natin. Tapos, i-follow naman nito guys yung social media account kang Kaulay Podcast na nasa Facebook, Instagram, and Threads. Okay, yan. So, duman na kita sa next part kang episode nene, ang featured Bible verse. Yan. So, ano kaya yung featured Bible verse for this episode? Well, for me, makakatabang ang teksto gini, lalo na sa decision making, di ba? May minsan sa buhay, may pagkataon na kaipuhan ta mag-decide. Pero may mga decision man na kaipuhan tang time bago talaga kita mag-decide ta. Dakula yung decision na kikibuhon ta. So kaya yung advice pag-about sa decision making na itinatawag sa to kang Bible. Yan. So babasahan ko sa inyo guys yung sinasabi sa Talinhaga 15:22. Yan. So basahan ko po muna yung English. Yan. So sabi di, plans fail when there's no consultation, but there is accomplishment through many advisors. And ini man po yung mabasa ta sa Bicol. Yan. So sabi di, minapalyar ang mga plano pag mayunin pag-ulay. Pero may nahaman pagdakulnin para konseho. Yan. So sa footnote, mayon yung pag-ulay o confidential na pag-ulay. Petas yung para konseho. Ng other term niya is para tao ng sadol. Kaya sa life baga may pagkataon na may mga madali sa nang decision. Halimbawa, yung kakanunta, madali lang yan mag-decide. Kung ihaputapan sa iba garong bako naman yung normal, di ba? Yeah, so madali kitang mag-decide pag about sa kakanunta, kung yung isusulta sa aldaw na ini, o minsan kung yung gigibunta sa aldaw na ini. Pero sa buhay man may mga desisyon na kaipuhan taning time, tapos kan nasa teksto, kaipuhan taning para konseho. Yan, may desisyon na bako siyang madaling i-decide, tapos kaipuhan talaga ng time bago give ng final decision. Halimbawa diyan yung halimbawa pag gusto mo nang lipat sa ibang lugar, kung ma-desisyon ka ora mismo, ang ending pwedeng mapa-route ka lugod. Halimbawa, di mo pinagplanuhan na maray yung paglipat mo sa ibang lugar, di mo tigplanuhan kung paano ka makakuha ng trabaho. Yan, so ang ending talaga, ikaman sa nang masapukan consequences. Yan, so po yung itinutuklo sa kan Bible verse na ni. Yan, kung may darakula kitang desisyon na gibuhon instead na solohon ta lang, mas magayon na magpatabang kita sa iba, yung iba, yan man sinda para tabangan kita na makigibo ning wise decision. Napagi ka ayan,
may mahaman kita or magiging successful yung decision ta, okay? Kaya pag may Dracula kinang decisions na gibuhon, day kita basta-basta mag decide agad, pag-isipan ta siyang mabuti para daw paano day ta masako yung consequences. Yan, okay? Yeah. So yan po yung featured Bible verse stuff for today's episode, Proverbs 15:22. Yan. Yan. So duman na kita sa pinaka main topic sa for this episode. Okay, comfort cards, getting to know you version naman yung gagamiton sa may napili na po akong card, and ando siya guys sa category kan emotion. So uni po yung question ta for this episode. Do you see yourself wanting marriage or kids someday? So ulitin ko yung question. Do you see yourself wanting marriage or kids someday? Yan, medyo masakit-sakit yung hapot na yun. Hada kayo tayo yung pinilit na. Yan. Pero minsan napapaisip man ako kung maagumba ko or magkakaaki sa future. So, pwedeng ang episode na pwede man isabihin ta yung nahihiling mo sa future, kung gusto mong magkapamilya sa future. Yan, so parang yan din yung pinopoint out kang hapot na yun. So kung ako guys ang hapot doon, 50-50. I mean, di pa ko masyadong sure kasi half of my thoughts saying na gusto kong magkaagum. To syempre si Sam ang gustong magurang ng solo, di ba? Pero sabi ba kay sa card having kids, pag-abot sa pagkaaki, feeling ko habo ko nang magkaaki. Yes, you heard it right. Habo ko nang magkaaki na yan nga syempre may hilang ako, and napapaisip man ako kung magpapamilya ko, paano ko man provide yung pangangay po kong aki ko. Tsaka natakot man din kaya ako guys na kakita sa side me, lalo na sa side ni Papa. Yan, may mga hilang talaga may namamanang hilang sinda. Do you know si tugang ko na may diferensya sa paghiling, nakuha niya yung hilang na ito because sa naman na niya sa side ni Papa. Nalingaw ko sa term basta may term yan na may namamanang hilang. Nalingaw ko na kaya. Kaya natatakot man ako na if magkaaki palugod ako, baka yung aki ko is may hilang man, di ba? And si Simon na magurang gustong may hilang yung aki ninda. Kaya yan, nag-decide na ako na habo ko nang magkaaki. Tsaka ang panahon tabagang ngunyan, mahal, nagmamarahalin yung presyo kan. Pangay patas aral daw, walo kang gas, pakakanon, yan. So parang naisip ko, garang bako ng practical sa ngunya na magkaaki. Kung ngunya na single, hirap na tayong mabuhay. Paano pa kaya kung magkaaki kita? Yan. So ina-encourage ko kamo guys na bago kita magkapamilya, yan, think twice muna kung masusupport mo ba nindo siya financially, emotionally, mas lalo na spiritually. Tapos yan. Or pag-abot sa marriage, di ba? Manano baga sa hard na marriage, parang 50-50 talaga. Di ba na-mention ko sa kusubago na gusto ko magkuta na magkagom. Pero may pagkakataon ako na parang pinangluluyahan akong lumaog sa relationship or magkagom tayo. Yan na nga. First of all, may hilang ako. Parang napapaisip ako na halimbawa pag may nililigawan ako, parang nag-overthink ako na magugustuhan ba ako kang pamilya kan nililigawan ko. Yan nga may ibabaga na halimbawa yung aking Linda may nililigawan, tapos yung pamilya Linda habo sa nililigawan, kaya yung ending dahil lugod sila naging naging successful yung relationship. And yan din yung minsan kinakatakunan ko, what if halimbawa naging agum ko na ngayon tapos daw agum ko na yung person na yun bad, dahil masan ako tanggap kang pamilya. Kaya yan, half of my thoughts saying gusto kong mag-agum pero habo kong magkaaki, pero at the same time half of my thoughts saying na parang habo ko na lugod mag-agum. Yan. Okay. Pero ngunyan, parang, di ba may problema ako? Parang minsan,
nangingibabaw sa isip ko na habok ko nang mag-agum, like, yeah, dahil na din sa experience talaga, I mean sa situation ko, parang minsan pinangluluyahan na lang ako mag-agum, tama sa iba bakit nahiling ko na oo, meron sinda, pero grabe yung iriwal, instead na magpahiling ng pagkamot sa pagkadasaro, but yun na yung nangyayari. Kaya natatakot man ako minsan. Yan. So, siguro yan din yung kaipuhan kong paglabanan minsan. Yung negative thoughts ko. Yan na nga saro sa negative thoughts ko na bad. Natatakot ako sa marriage. Yan. Tsaka, minsan, guys, di ba may hilang ako, naihapot ko minsan sa sadiri ko, may tao daw na magkagusto sa sako. Yan na nga yan, may diferensya ko sa paglakaw. May tao ba na magkagusto sa sako? Kaya yan, saro yan sa negative thoughts na kaipuhan kong paglabanan as in. Pero if sa future makahanap man ako ng babaeng tatanggapin ako sa kung sino ako, sa physical, sa emotional, yan, so I would be grateful. Pero kung di talaga ako agom, joke lang. Siguro tanggapan ko na lang. Siguro may man guide maraot maging gurang, solterong gurang. Matandang binata. Yan. So, yan. Ang answer ko sa card nito, pag-abot sa marriage, 50-50. Pero pag-abot sa pagkaigwa ng aki, habok kong magkaaki. Yan. So, i-flip na ang card na yun Sabi day, your vision of your future reflects what you learned about yourself and what truly matters to you. Whatever that feels right honors the life you're meant to live. Yan. So, di ba, arang ikan na-share ko sa bago, parang yan din minsan yung natuto ko sa life na may pagkataon talaga na may mga tao na di ako nagustuhan, kaya napapaisip din ako na pa-admire man gayud na babae na magkakagusto sa ako. Yan. Pero siguro ang magigibo ko sa kunyan, di mo na mag-overthink para daw dahil akong pangluyahan ng buot. Yan, okay. So, di na po nagtatapos sa episode ngayon. Hope nag-enjoy po kamo sa paghinan nyo. Ano po yung masasabi dito for today's episode? Mag-comment lang po kamo. Okay. So, I'm your host for today. My name is Don Peter Negro. And hope magkairibanan po gitari kita sa susunod na episode. Bye-bye.